E no reach for you to give am the money. The husband left business for you. Give am out of the money too. I no know why you carry me come for this kind stupid thing again. She don accept to dey wọléwọ̀de. No provoke me. Okay, ma come dey give am money. No provoke me. Sarah money. Okay. Even if na small thing, give them. Make dem use hold their body. Go back to the village. As God wey be. Oga, make me Ada Nsukka kneel down beg you. Fine, you go. Hi guys, still your girl Ada Nsukka Nwajigodo Jupiter na Grace, and this evening, Prince Nice called me and he was like, Ada, abeg, go to Madam Ajoke. Say something dey spoil there. Say she call dey cry. And me, I don't know why she dey cry. I don't know. You know say I put their matter for heart so much because of this little child there. But, madam, why you call us again? Madam, please, Mr. Ada, I wan make follow me go beg him. Because if I dey sleep like this, I dey see ghost. Ma go beg who? Kunle, of course. I'm tired. I go go beg Kunle. I'm tired. Me, I dey sleep like this. If I sleep for night like this, I dey see ghost. I no fit sleep again. I'm tired. And you wan make I follow you go beg am? Beg am say wetin happen? Why? Why you go beg am? I'm afraid. I'm tired. Why you wan beg am na? Na because you afraid. Ghost. That ghost wey you dey see na imagination. Na imagination, nothing like ghost. Na you take your husband life? No. No be you, abi? Yes. Your husband no fit come to your dream na come dey appear because no be you take him life. Abi, is there something you are not telling me? No. Oh, yeah, it's okay. Shebi you wan make I follow you go beg am? Yes. Na wetin you want? Yes. I'm reducing myself because of you. Okay. Let us go. Eddie, you have to cut. So guys, we are here again. Madam Ajoke, you see this way you wan do? Honestly, I no like am o. I no see the reason why you go say make we come beg this idiot. Huh? Na so you know reach. Anyway, sha, na wetin you want be that, and not that. So guys, we don call am for phone already. Say make e come out. Oh, me, I no get strength to dey hit their gate. Maybe he'll be coming out by now. Who knows? I no even know why I hit that boy sef. Madam, una don come again. Good evening. Wetin happen? I dey see that you no, wetin you saw? Na she wan see you, no be me. Wetin happen? Ask am make she explain. Tell am wetin make you say make you come see am. Come here because I come here to beg you. I no marry again. Abeg, inside this my husband business, give me small thing. Ma go take care of my pikin. Ma go my village. I no wan remarry again. As I dey like this, I don suffer. With one children for hand, I no fit dey suffer dey go like this. Abeg, I use God beg you. Give me small money. Ma go take care of my pikin and myself. Madam. Ma do one business, small business. Na you carry come. Ma dey take care of my children, abeg. I wan make you see one thing like this. Him say, him beg me. Say no wan marry again, make him dey go. Na bad thing na she talk. E no reach for you to give am the money. The husband left business for you. Give am out of the money. When the husband, as he left the money, he suppose to tell me say, ah, when he wan die o, my brother, my wife o, you go give am money o. Nobody tell me. So ma just comot money. No be me get money, na my brother money. But your brother na the husband. Make you no dey carry that one come. Shebi say no wan marry again. Oya, give am make you use take care of your brother's pikin. Make you go dey take care of that one first. If you reach stage. I give am money now. No be money she go use take care of am. If you reach stage wey we go take care of am, we go come collect am. Make she. So for now wey you never reach stage, which money dem wan dey use take care of am? Make dem dey. The money sef wey dey down gan, we never even know as we wan take do am. We never share am, we never do anything. So make she dey first. No worry. No worry. If e reach im own turn, then we give am money. You disgust me so much. Madam, no. Honestly, you disgust me so much. For my own right. You disgust me so much. No vex. I don't know why I even came like this. No vex, madam. Because the heaven no side. I don't know why you carry me come for this kind stupid thing again. Na wetin me I wan do, na him I go do. Na you go do. Eh, na. Oga, give her share of her money. Give her some part of the money. Make she go. Even if no be share, just give her small. Ask am say she don accept to dey wọléwọ̀de. To dey wọléwọ̀de? Eh, ask am, he go tell you for. Wetin be to dey wọléwọ̀de? The meaning na say you want to, I no gree for am. You know as e be na. No provoke me. Ẹ̀gbọ́n don die. No provoke me. Wey brother don die, shey. No provoke me. Okay, ma come dey give am money. No provoke me. Sarah money. No provoke me, Kunle. Wahala. No provoke me, Kunle. I no like wetin you dey do. See, okay. Even if na small thing, give them, make dem use hold their body, go back to the village. Na you carry this woman come. Even though you want, ma hear your own. You know say the other day when una come, she offend me. Make she beg me first. Make who beg you? Like how? I don't understand. Ma beg. You no fit beg me. Beg you how? I no be you go carry come say. Okay, fine. Now you want make I beg? Yeah, please, Mr. Kunle, give them their money. No be like that. Na like that dem dey beg for Yoruba land. Please, you go. Oh, Ayiwada. I no dey hear that one. You never beg me. I no understand. Beg you how? You do, please. You go bend down. You go. Yeah. Yeah. E be like say this guy no normal. Make I bend down. She no beg you, please. Yeah, please. I don bend down. Can you now give her her share? You never get her. I never get am. You never get her. I no understand how. Wallahi, you never get her. Okay, wait o. You wan make I kneel down? Any money no dey now. You wan make I kneel down beg you? Madam, normally sef, any money no dey. Wait, Kunle, make I understand something. You wan make I kneel down beg you? As agbawo now, you no know my rank now. E be like say no way. E be like say no way. You dey mad. You dey mad. See this woman, where una see the You dey mad. You dey mad, Kunle. No vex. You dey mad. Make I kneel down beg you. As in what wey you be, as God wey you be. Oga, make me Adasuka kneel down beg you. Na the share, na him you dey collect. Be like say you don so. You don call us, abi? Na the share wey you suppose to collect, na him she dey collect. You see say na only you be the first person wey don take call us. She don dey collect the share o. I no get time o. You don tell us resign o. Better respect yourself o. Dem dey beat your husband, brother. Dem dey beat your husband, brother, say make dem collect beg. I dey come now. Oga, come back here. Where you dey go? Oga, come back here. Come give her something, joor. Wetin dey worry you now? I no see. Oh. Madam, let's cut the story short. Let's meet at the court, abeg. Let's meet at the court. Eh, na. E be like say this guy no know wetin be court sef. I no get time now. Na me, I don tell am say I wan go court for this matter. Na she still dey beg, say e no want like that. Madam. Make we settle am amicably, but I can see say e no want am. Make we settle am with peace. She don start am now. Kunle. Madam. Eh? You normal? Come out, motor dey pass. You normal? Madam. You sure say you normal? Madam, I tell you something. Wetin you wan tell me? I dey hear you. All this shout shout sef gan, I don tire. Wetin I go do now be say, I no know wetin she wan use the money do. But I tell her, no be say money dey down now. Go dey hustle am now. No, him brother, him husband no be say na 1 million, 2 million. Okay, because of better this house wey, no, the money no dey, but I go find am small change. Okay. Shey you understand? Yeah, fine. Make dem use am transport go. But before I find out that small change, you sef go, you know say you fuck up. Make you kneel down beg me. Na so. This guy don, person no dey, you know say as I dey do, person no dey small for him thing. Make I kneel down beg you. Ah. As in Odogwu I be na. Odogwu. Odogwu na. You be Odogwu na, abi? You beg me say ma, I don accept say I go find something. Make me. Ah, yeah, yeah. Kneel down. Beg you. Before you go, before you go, before you go. Madam. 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 Ah. Hey, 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 hey. Yes. Good. Ah. Ah, I no go gree o. I no go gree. I dey hold my phone. My phone don break. I no go gree o. Lai lai. Hold on for me. New phone wey I just buy. I no go gree o. Hold this ATM for me. Hold on, hold on. I no go gree o. Ah, hold on. Come back. Madam. Madam. Shebi I say, you say make I kneel down beg you. You don kneel down beg you. Inside no so na dey come money. Wetin go happen? 1 million people go don dey here. Ah, you no know na. Ah. We come unexpected. I no know say na this kind pattern I wan carry come. I no go gree. For here. Madam, call anybody wey you wan call. I no go gree for you until you give me money. I no go gree for you. I no go gree for you at all until you give me money. All this sufferness I dey suffer since. With small children for, you no even pity me. Madam. Because you wan help me, I no gree for you. You don hear? You come pursue me comot for. Madam, na you dey cause all this one. She no gree. She no get the liver. You must give me money o. She no get the liver. Or else I will today. She no get the liver. Shebi you say me I kneel down for you, make I kneel down for you. Last last, who come kneel down for each other? Last last, who come kneel down for each other? Ah, madam. You wan use agbero hand for me? Me sef I be agbero. No, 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 call them, leave am, leave me, leave me, call them, call them, come outside and call them. They no dey inside. Call them, call them, call them o, call them, call your people now. Shebi you be agbero. Make dem come meet me. dey see wetin dey happen now. If I start my own, dem go say that Agbero boy don go take him kolo, don go do wetin, don go. Dem don see am now. Dem wan kill me for my brother front house. People dey see am like this o. Na because of person wey dem wan kill me be this o. I no dey gree o. Na my own be that. Where you dey go? Where you dey go? Come back here. Come back here. Your mother-in-law nko? Madam, I no wan show muscle. Madam, I no wan show muscle. You are very stupid. I no wan show muscle. You are very stupid. Show the muscle. But now, you must go married. Yes. You must go married. But I tell you before now. So now you say no. No believe am. Because I no gree for am now. I tell you say make I go married. I no wan show muscle. You must go married. Na im make I still dey watch this woman. Woman right na my people dey there. Eh. Ọ dị mma na. When they don do you with you today, you go know say matter don pass garri. Just see this house, just see am. Na God even talk say make I go and look at you. Before you come, sir, you go even call those Agbero come. They come beat me for here outside. 1 million boys. With my children, dem beat me for here outside. Yeah, 1 million boys today. I don't understand. I no get time. They beat you for here. Yes, for here, naked me outside there because I no gree for am. Ah, God of mercy. Ah! Human being dey. Cap. I wonder. Oh, they tell you. When the husband dey alive, Yeah. You dey street dey do lavish outside. You dey lavish the money. When the Now e no dey again. When the husband E no dey again. You wan come chop the money. When the husband Pursue am from house. This woman, we no Get out, my friend. My friend, get out. Ah, you no fit carry one cup of garri. Get out. Get out. You no get sense. No shame catch you. Shame no dey even catch you. Shame no dey even catch you. Catch me for my family thing. I no dey gree o. I no hear anything. Na so dem dey do for our own side. Eddie, you dey call this thing, wan go woman right. Oh, go go there, abeg. I dey Let's go woman right. I dey happy. Sweetheart, we are going to woman right. I dey happy sef. Call this thing.